Sen nocy letniej w parku na Wilanowie. Mieszkańcy Warszawy do 10 lipca z wyłączeniem poniedziałków mają możliwość obejrzenia snu nocy letniej w reżyserii Johna Weisgerbera w ramach cyklu Szekspir w parku. Brzmi jak reklama. Nie ma w tym nic złego, ponieważ jest to inscenizacja, którą bardzo chętnie zareklamuję. Nieodpłatnie, gdyż wejście na spektakl również jest darmowe. Jest to szósta odsłona cyklu, po raz trzeci goście w ogrodach pałacu w Wilanowie. Atmosfera przypomina piknik. Ludzie rozłożeni na trawie, z kocekami, poduszkami, krzesełkami przyniesionymi z domu. Wszyscy w dobrych humorach, które dodatkowo utrzymuje komediowy rys szekspirowski. Włączając w to dwie nieduże sceny otoczone przez publiczność i wykorzystanie przestrzeni wśród widzów, można nadać spektaklowi interaktywny ton. Letnia inscenizacja Snu nocy letniej udowadnia, że nie trzeba wielkiej sceny czy szeregu rekwizytów, aby stworzyć duży i przede wszystkim dobry spektakl. Nie bez kozery jest tutaj również ciekawie dobrana obsada aktorska. Bartek Kasprzykowski i Tamara Arciuch sprawdzają się w podwójnych rolach na skraju świata rzeczywistego oraz magicznego. Podobnie nieco młodsze pokolenie w wątku miłosnym. Piotr Gawron-Jedlikowski oraz Paweł Góral zabiegają o względy Moniki Łopuszyńskiej i utalentowanej komediowo Katarzyny Kołeczek. Apodyktycznego ojca jednej z bohaterek świetnie zagrał Łukasz Mazurek, a Hanna Nowińska-Konarowska psoci z błyskiem wokół jako Robin. Agnieszka Kaczmarska, Jowita Kropiewnicka, Anna Krypczyk, Ewa Lachowicz i Jagoda Stach są czarującymi elfami. Znaczną część show kradnie też tworząca spektakl w spektaklu męska część obsady. Dominik Bąk, Sebastian Bierzyński, Łukasz Kurczewski, Michał Podsiadło z Jakubem Wąsem na czele. Trupa skutecznie wywołuje lawiny śmiechu i muszę przyznać, że prawdopodobnie pierwszy raz zdarza się, że przerysowanie postaci staje się największym atutem budowania roli. Podsumuję bardzo krótko. Spektakl jest grany do końca przyszłego tygodnia i bardzo chętnie znajdę jeszcze jeden wieczór, by przeżyć ponownie wilanowski sen nocy letniej z tą samą lub zmienioną obsadą. Poniżej podaję dublury. Do zobaczenia. Obsada. Tamara Arciuch, Bartek Kasprzykowski, Piotr Gawron-Jedlikowski, Paweł Góral, Katarzyna Kołeczek lub Anna Jarosik, Monika Łopuszyńska, Hanna Nowińska-Konarowska lub Sandra Staniszewska-Herbich, Jakub Wąs, Dominik Bąk, Sebastian Bierzyński, Łukasz Kurczewski, Łukasz Mazurek, Michał Podsiadło, Agnieszka Kaczmarska, Jowita Kropiewnicka, Anna Krypczyk, Ewa Lachowicz, Jagoda Stach.